Скъоламӕ афойнадыл ӕрбацӕуын ӕмӕ фыццаджыдӕр буары тӕвд сбарын. Республикӕйы ахуыргӕнӕндӕтты санитарон ног домӕнтӕ бӕрнонӕй ӕххӕст кӕнынц. Ахуырадон уагдӕтты сарӕзтой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй коронавирусы низ ма парахат кӕна. Ӕмӕ кӕд скъолаты ӕнӕниздзинады домӕнтӕ иууылдӕр ӕххӕст кӕнынц, уӕд ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ базарадон центрты та хъуыддаг ӕндӕрхуызон у. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ сӕ цӕст дарынц, цӕмӕй адӕм сӕхи хъахъхъӕной. Фыццаджыдӕр скъолайы кӕртӕй бахизгӕйӕ скъоладзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн сбарынц сӕ буары тӕвд. Ахуырадон уагдоны ис 700 ахуырдзауы. Алчидӕр сӕ ӕрбацӕуы сӕрмагонд рӕстӕгмӕ. Кӕд ахуыртӕ райдайынц 9 сахатыл, уӕд скъоладзаутӕ райдайынц цӕуын 8 сахатӕй. Проходите друг за другом. Хорошо, проходи. Уымӕй уӕлдай ма скъоладзаутӕ дихгонд ӕрцыдысты ӕртӕ къордыл. Уый тыххӕй байгом кодтой ӕртӕ бахизӕны. Райдайӕн кълӕстӕн астӕуккаг ӕмӕ хистӕр. Скъолайы директор куыд бафиппайдта, афтӕмӕй скъоладзаутӕм низы хатт никӕмӕ рабӕрӕг, уый та сӕ ныййарджыты руаджы. У меня два ребенка, девочка. Мӕнӕн ис дыууӕ сывӕллоны. Чызг ахуыр кӕны ӕртыккӕгӕм къласы, лӕппу та фӕндзӕм. Алы райсом дӕр сбарӕм нӕ буары тӕвд, ацӕуӕм скъоламӕ ӕмӕ та изӕрӕй дӕр сбарӕм. Иу бахизӕны уылты цӕуы чызг, иннӕйы лӕппу. Кӕд исчи фӕрынчын вӕййы сывӕллӕттӕй, уӕд ахуыргӕнӕгӕн фӕзӕгъӕм ӕмӕ скъоламӕ нӕ ацӕуӕм. Ныр сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг цӕуынц кълӕстӕм алы кабинетмӕ дӕр, санитарон домӕнтӕ иууылдӕр ӕххӕст кӕнынц. Каждом кабинете Уымӕй уӕлдай ма алы къласы дӕр ис спъирт, медицинон маскӕтӕ ӕмӕ ӕрмкъухтӕ. Стӕй ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинадмӕ гӕсгӕ ахуыргӕнджытӕ се ппӕт дӕр вӕййынц медицинон маскӕты. Ӕрмӕст урокты рӕстӕг сӕ раласӕм, уымӕн ӕмӕ зын у маскӕты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы домӕнтӕ иууыл республикӕйы цӕрджытӕ не ххӕст кӕнынц. Медицинон маскӕтӕ адӕм се ппӕт нал дарынц, ӕрмӕст сӕ иуӕй-иутӕ скӕнынц. Сӕрмагонд ведомствӕйы кусджытӕ аразынц рейдтӕ базарадон центрты ӕмӕ ӕндӕр ӕхсӕнадон бынӕтты. Адӕмӕн сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнынц, низимӕ дарддӕр дӕр тох кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Ма кӕсӕн мӕнӕ гъуддаг куд цӕуй, адӕм сӕхе сӕ ӕнӕнездзийнадӕбӕл куд архайунцӕ, е ба сӕхе багъӕуай кӕнонцӕ, ма исони бони тухст ма бавзуронцӕ, ма сӕ уӕззау сӕйгӕ хӕдзари макӕмӕ фӕззинна. Транспорты хъуыддаг хуыздӕр у, уый та шофырты руаджы. Сӕхӕдӕг ӕдзухдӕр вӕййынц медицинон маскӕты, стӕй ма сӕм хицӕнӕй ӕвӕрд ис, цы адӕмы ласынц, уыдонӕн дӕр. Ӕппӕт домӕнтӕ дӕр ӕххӕст кӕнӕм, ӕнӕ медицинон маскӕтӕй чи схизы хӕдтулгӕмӕ, уыдонӕн раттын маскӕ, ӕнӕ маскӕтӕй сӕ не рбауадзӕм. Промышленность ӕмӕ транспорты министрад паддзахадон автоинспекцийы кусджытимӕ иумӕ саразынц сӕрмагонд рейдтӕ ӕхсӕнадон транспорт ӕмӕ адӕм фылдӕргай кӕм ӕмбырд кӕнынц, уым. Шофыртӕ медицинон маскӕтӕ кӕуыл нӕй, уыдон нымӕц фӕкъаддӕр. Бузныг стӕм уыцы адӕмӕй, чи ӕмбары абоны зын уавӕр ӕмӕ ӕнӕниздзинады домӕнтӕ кӕй ӕххӕст кӕнынц. Ныридӕгӕн хъӕуы ӕххӕст кӕнын ӕнӕниздзинады ӕппӕт домӕнтӕ сты рӕстӕгмӕ ӕмӕ специалисттӕ куыд зӕгъынц, ӕрмӕстдӕр афтӕмӕй ис эпидемийы дыккаг уылӕн бауромӕн. Айларты Эмиля, Хъараты Маринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.